Modernisasi mejanten di Benin Samian Widang, rumasuk ring yurat aksara Bali. Aksara Bali sani selami puniki kesurat ring lontar wiadin kertas, sani mangkin sampun dados kekaryanin ring komputer wiadin HP. Ya diastuna sapunika sesuratan konvensional, mejanten sampunang kantos ketilarin. Makudang-kudang pengupaya kelaksanayang sajeruning nitenin saha nyaga kerajagan budaya Bali. Silih tunggil ipun majeng tetamian sane merupa aksara Bali. Tinggal melarapan antuk regulasi utawi kawijakan pengupaya pengelestarian bahasa aksara wiadin sastra Bali mangdetaler kesokong antuk lembaga desa adat. Melarapan antuk ngeranjengang lomba nyastra ring setunggil parikrama ring desa adat. Bahasa Bali sane mangkin taler sampun nganutin zaman sekadi ring kawentenan Bali Simbar. Mupai ketan sareng parindikan punika koordinator konservasi lontar penyuluh bahasa Bali Ide Bagus Oke Manubawa Mausang, lomba nyastra Bali pemekas ngetik nganggen Bali Simbar, pinake parikrama dahat becik sajeruning nangyang saha numbuhang rasa sutindih krama Bali majeng bahasa Bali pemekas aksara Bali. Krama Bali ring ahab jagat mangkin sampun arang nelebang bahasa wiadin sastra Bali, mawinan membuat kawentenan ipun kawentenan lomba nyastra Bali. Antuk pengupaya punika bahasa Bali kaptiang sayan rumakat sareng krama. Oke Manubawa Nukang ring panglimbak teknologi sekali mangkin sampunang pisan kantos milarin sesuratan konvensional ingin ring daun lontar wiadin kertas. Kalar patut kauningin di sejeroning pemargi yang mau gunayang Bali Simbar puniki padet nalar ngelingang kawentenan hiragasan dumun yang punika mesesuratan sejeroning lontar makamiwah sesuratan sejeroning kertas puniki talar padet ketitenin malih riantukan mesesuratan kadimangkine dari sejeroning daun lontar punika sampun arang pisan sane wenten ngemaryah indiki punika waning punika sane pindah ke akah sejeroning kawentenan budaya Bali sangkan wenten pengerauh wisatawan mancanegara nyantos rauh puniki ring jagat Bali. Bahasa aksara wiadin sastra Bali wantah pinake mahkota budaya Bali, pinake akah kebudayaan Bali sane pinake penaud manah wisatawan. Widiantara Bali TV.